Yr ariannyn yn y brif ddinas. Dwy wlad wedi uno gan yr iaith, ond heno yn dod at ei gilydd o achos rygbi. Do, mae boes clwb rygbi y Ddrai Goch di dod yma o ben draw'r byd, o'r ariannyn yn ne America, lle mae yna bobl sy'n siarad Cymraeg mewn rhai rhannau o'r wlad. Croeso arbennig i'n ffrindiau ni o clwb y Ddrai Goch o'r Gaiman. Da ni wedi dod yma i Cymru i gael amser neis efo'r clwb a'r bethau o Cymru. Am 5 wythnos bydden nhw'n teithio o amgylch y wlad yn hyfforddi mewn gwahanol glybiau, yn ymarfer eu Cymraeg a helpu mewn ysgolion yn y gogledd a'r de. Dwi wedi dechrau siarad Cymraeg yn yr ysgol feithrin. Ar ôl ysgol feithrin nes i'r ysgol yr Hydref o Relew. Rwan dwi'n yn y coleg ac yn y coleg dwi'n dysgu Cymraeg a dwi'n hoffi Cymraeg achos dwi'n gallu siarad efo hennain a hendaid a dwi'n hoffi hwnna. Dyma ddechrau'r daith i gryw y wladfa, a'r gobaith ymarfer eu Cymraeg ond profi'r diwylliant hefyd. Wedi treinio, wedi mynd i'r castell, wedi mynd i'r stadio Principality. Nice Cardiff. Dod at ei gilydd ar gau chwarae, drwy gêm sy'n dod â 2 genedl ynghyd.